Chyeju kaba sai. Ya, matut na, simsa lam a matu woi awn mawngban jahkrup nga ai lagaw ningla ni a matu, buga shara shagu hta Myen hpyen dap ni shara la dingbai dingna jaw ai lam kaw nna rawt lu na matu, mungdan shara shagu de bra hkawm nga ai anhte myu sha ni yawng, ngang ang ai makam masham hte myit hkrum hkrum let, shawng lam hta shakut shaja sa wa lu na matu, Lam Congregational a hpung sara rai nga ai Reverend Lagwi Bawm Sung kaw na akyu hpyi woi awn ya na re. Anhte yawng myit masin hkaw lawang kaw na, anhte myit mang langai hte sha, Karai Kasang kaw akyu jawm hpyi na ga. Asaw lahta dang hta e, htani htana dingring agau agrau let, anhte kashu kasha ni hpe yu hku bawng sim hkawm ga nga ai, Sawt htum ai Wa Karai Kasang e, dai ni anhte Myen mungdan hta rai timung, anhte Wunpawng mungdan hta ning ning na, asuya hpyen dap hte anhte Wunpawng myu sha, hpyen hpung ni hku na gasat gala ai, mali ning hpring sai hpe e anhte mu chye na chye lu ai hkam sha lu nga ai. Dai ni, nang matu tsawra ai kashu kasha ni, anhte kalang mi bai nang matu hpang de, tsun dan, hkai dan, hprat dan ai hte e, nang matu hpe anhte hkye la rit, makaw maka la rit, lam wai la rit ngu na kalang mi bai hti nen nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte kashu kasha ni gaw, nang matu a kashu kasha ni re, jasan ni n re, ja mat ai kasha n re, wa rai marang n re, nang matu hte rau, na nta hta, nta bungli hpe rau galaw nga ai myu sha ni, hpunau ni re. Wa Karai Kasang e, anhte langai hpra mung, nang matu a kasha ni re ngu dai ni anhte yin na hkam la let, nang Kawa hpe anhte hpyi nem nga ga re, tsun dan hkai dan nga ga re. Wa Karai Kasang e, mali ning tup anhte Myen asuya amyu myu rai na, zingri zingrat ai lam, amyu myu hpe mung hkam sha lai wa ai, Wa Karai Kasang e, anhte kashu kasha ni e hpyi e nsen mahkra hpe nang madat la ya rit. Anhte gaw na kasha ni re, jasan re, nang matu hpe, nang Wa hpe manoi madat let sak hkrung nga ai, na nta hta rau nga ai, nang matu hte rau nga na, ra ai magam bungli, nang matu a matsun ai hte maren, nang matu a magam bungli, nta amu ni hpe galoi mung rau sha myit hkrum let, galaw nga ai anhpu anau ni, Wunpawng myu sha ni re. Wa Karai Kasang e, ya anhte ning ring na, aten ladaw kachyi mi hta anhte hkrum hkra ai tsin-yam law law nga lai wa ga ai. Wa Karai Kasang e, ya ning ring na, tsin-yam kaw na lawt lu na matu gaw, nang Kawa Karai Kasang sha n makaw n ga la yang, n mai byin ai ngu ai hpe, anhte aten ladaw law law la let, myit yu mang yu, tsawn yu na, chye na lu saga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni kalang mi bai, nang matu hpe, Wa e ngu na anhte anhpu anau ni, myu sha ni bai hpyi nem nga ga ai. Ya anhte ning nna, Wunpawng myu sha, Wunpawng mungdan shang na asuya, anhte simsa lam lu na, myu sha ni, mungchying masha ni, ngwipyaw simsa lu na matu, myit mang yaw sha let, Myen asuya hte e mawngban jahkrup nga ai, ningbaw ningla ni langai hpra ntsa, nang matu kaw na, Chyoi pra Wenyi shadut let, Chyoi pra Wenyi lam wai let, Chyoi pra Wenyi myi hpaw na na shangun let, Chyoi pra Wenyi kaw hpraw let, lam wai let, nang matu ra ai hku mawngban lu na, jahkrup lu na, myu sha ni hpe lam wai lu na, hkye la lu na, tsin-yam kaw na shalawt lu na, shaman chyeju nang matu jaw bang ya nga re. Wa Karai Kasang e, ningbaw ningla ni langai hpra ntsa, nang matu makaw n ga, shaman chyeju jaw ai zawn, shanhte hku dinghku nta masha kaji pa mahkra ntsa mung, nang matu makaw n ga na, shaman chyeju ni jaw bang ya nga re. Hpang jaw nga yang, ningbaw ningla ni hpe pawt ba madik shadaw let ngwipyaw ai lam jaw lu na hte e, kun dinghku de ngwipyaw yang she, shawng lam de ngwipyaw hte sha e, tsun shaga lu na myit mang yaw shaja lu na re. Wa Karai Kasang e, mungban jahkrup ai hta woi awn nga ai, ningkam hte ningkam woi awn nga ai, shang lawm nga ai, ap nawng nga ai, ningbaw ningla ni mahkra hpe nang matu chyoi pra wenyi lam woi la ya rit, mauhpa machye machyang jaw hpang ya nga rit. Shanhte hku ni hku ntap masha kaji kaba mahkra hpe mung, ngwi pyaw simsa ai shaman chyeju ni jaw hpang ya nga rit. Dai sha n-ga, Wa Karai Kasang e, shanhte myit ai mang ai lam mahkra gaw, leng wa sai ten tawn mahkra hta, na na hta, nkau mi a tinggyeng ai marang e, myu sha ni hkrat sum ai lam, daw hka ai lam, law law nga ai, Wa Karai Kasang e, dai hku n rai sha, myu sha ni a matu, mungchying sha ni a matu, na matu a tsawra myit hte, myit mang let tsun shaga lu na, bawngban lu na, woi awn lu na, shawng lam de sit lu na, shaman chyeju jaw hpang ya nga rit. Wa Karai Kasang e, madu na, anhte ya ten hta rai timung, buga shara shagu hta, Myen hpyen dap ni, asuya hpyen dap ni, shara la nna, chyut 7000 hta, mungchying masha ni hpe zingri zingrat ai, roi ai, rip ai, amyu myu rai na, n chyi n mu rai hkra, jam jau jam hka jaw taw nga re. Wa Karai Kasang e, ning rai na, Satan a na galaw ai lam, Satan a na hkang ai lam hpe hkan nang hkan sa na, mungchying masha ni hpe zingri zingrat nga ai, ndai mungdan asuya hpyen dap mahkra hpe nang matu ra ai hku lajang la ya rit. Dai hta n-ga, myu sha ni hpe mung nang matu makawp maga la ya rit. Wa Karai Kasang e, Shingran laika daw ba 13 kaji 5 hta, nang matu gaw anhte myu sha ni hpe shingran jaw da ai re. Wa Karai Kasang e, dai hte maren, le wa sai, masum ning jan mali ning tup anhte kalang mi bai dai majan a majaw, myu sha ni, wunpawng sha ni, jam jau jam hka byin lai wa sai re. Wa Karai Kasang e, ya anhte lawt lu na mahkyen rai wa sai ngu na, myit mada let nang madu hpang de kalang mi bai kyu hpyi nga ga law. Wa Karai Kasang e, nang madu gaw sa wa ni hpe up hkang na aten ladaw jaw da ai, nang madu nan lajang da ai. Rai timung, dai gaw anhte myu sha ni hpe myit hkrung mang lu na matu, nang madu a ra sharawng ai lam hpe chye myit chye mang na matu, chye myit chye lu na matu re ngu anhte hkam la yin la nga ga ai. Dai lam ni mahkra gaw, anhte ji woi ji wa ni, lai wa sai ningbaw ningla nkau mi a shut ai lam ni, dagam dala ai lam ni a majaw rai nga sai, ngu na anhte hkam la yin la nga re. Wa Karai Kasang e, dai ni na aten hta anhte a buga shara shagu hta e na, Myen hpyen dap ni shara la na, mungchying sha ni hpe zingri zingrat ai lam mahkra hpe nang matu chye ya rit. Myu sha ni hkam jam jin wa sai, nkau mi n dang hkam wa sai, Wa Karai Kasang e, nang matu ndai kaw na lawt lu na shaman chyeju, nang matu jaw bang ya nga rit. Ningbaw ningla ni, mung masha ni mahkra ntsa mung, myit hkrung mang rawng ai hte e, nang matu bai kamsham ai kashu kasha ni hpe mung, nang matu hta grau nna manoi manat let kyu hpyi let ndai lam ni hpe lawt lu na shaman chyeju, nang matu jaw bang ya nga rit. Wa Karai Kasang e, madu na ya, wunpawng myu sha ni, tinang mungdan kata hta nga ai, mungdan shinggan hta mung nga ai, Wa Karai Kasang e, ya anhte, shara shagu, mungdan shagu, shara shagu hta nga ai myu wunpawng sha ni, ndai lam a majaw, ndai tsin-yam a majaw grau nna myit hkrung mang rum wa lu ai mung, na a shaman chyeju san san sha re. Wa Karai Kasang e, grau grau na, wenyi lam hte anhte rau sha myit mang shakawn let, wenyi lam hte rawt jat nna, nang madu hpang de sit shang ai shaloi, Wa Karai Kasang e, nang madu ra sharawng ai lam rai hte maren, nang madu gaw anhte kashu kasha ni hpe ning rai na, machyi makaw re tsin-yam ni, dinghpai dingna tsin-yam ni, amyu myu kaw na nang madu gaw shalawt la na re ngu, anhte ga nga ga re. Wa Karai Kasang e, grau nna myu wunpawng sha ni hpe, nang madu a ra sharawng ai lam hpe grau grau na, chye na shangun ya rit. Nang madu a lam woi lam hpe grau na mu mada shangun ya rit. Chyoi pra Wenyi lam hpe grau na mu mada hkam la shangun ya rit. Wa Karai Kasang e, grau grau na anhte myit hkrum mang lu na matu, ra rawng nga ga ai, ra nga ga ai, ndai lam nga hkra gaw, nang matu ra sharawng ai lam re. Wa Karai Kasang e, ya anhte myu wunpawng sha ni langai hpra makam masham hpe grau nna ngang kang shangun ya re. Anhte myu sha ni gaw, Wa Karai Kasang e, nang matu a man e galoi mung sit shang lu na matu, ahkaw ahkang nga ai Karai Kasang a kashu kasha ni re, na nta masha ni re. Nang matu gaw, chyit tsang ni hpe na matu, madu a sape shatai na matu sha, nang matu gaw tsun da ai re. Rai timung, na nta masha ni hpe gaw, nang matu galoi mung chyum lahkung nga ai, lam woi nga ai. Tinang kashu kasha ni hpyen wa a zingri zingrat hkrum ai shaloi, kawa gaw n yu nga nga re, kawa gaw mu ai hte maren, anhte shut ai lam ni, kashu kasha shut ai lam ni hpe sharin shaga hku na jai lang ai re ngu ahkying hkam la nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte kashu kasha ni a shut ai yubak mara ni hpe raw dat seng kau ya rit. Nang madu a kasha ni re ngu hpe nang madu mu nga hte maren, makawp maga la ya rit. Wa Karai Kasang e, ning na anhte kashu kasha ni ya ten hta ning nna, hkyen yen tsin yam hkrum nga ai, majan a majaw, myu sha ni si hkrum lai wa, hkuni hkuni hten bya ai, daw hten ai, sum ai lam ni law law nga ai, ndai lam ni kaw na, nang madu nan woi la ya rit, shalawt la ya rit. Ning nna, an hpu an nau ni, nang madu jaw ya ai machyi machyang ni hte myi mang shabawn e shakut shaja nga lam mahkra hta mung, woi awn nga ai, kahpu kawa ni, hpu shawng hpu ba ni, mahkra ntsa mung, nang madu kaw na, n-gun atsam machyi machyang shaman chyeju, nang madu jaw bang ya nga rit. Buga shagu hta nga ai, buga masha ni, hpung woi ni, hpung salang ni, myit su salang ni, nang jaw magam gun ni mahkra ntsa mung grau nna, myit hkrum mang lu let, nang madu hpang de kyu byi si shang let, nang madu hpe manoi manat let, ndai buga shagu hta zingri zingrat hkrum nga lam mahkra kaw na lawt lu ai shaman chyeju jaw rit. Buga shara shagu hta shara la taw nga ai Myen asuya mahkra hpe mung, Wa Karai Kasang e, nang madu gaw aten du ai shaloi, atsai awai gawt shale kau na, shamyit shatsai kau ya na re ngu anhte mungga hte maren, nang madu a kasha ni re hte maren, kamhpa let, kyu hpyi let nga ga re. Wa Karai Kasang e, anhte kashu kasha ni langai hpra akyu hpyi nsen ai hpe nang madu tsawra matsan dum hte madat la ya rit. Nang madu gaw anhte a kawa re hte maren, anhte gaw kashu kasha ni re, dai hte maren kasha ni a myit masin hku na nang madu hpe aput angun ai lam ni mung nga na re, hpyi manem ai lam ni mung nga na re, hkring hkring aten ai lam ni mung nga na re, dai gaw kasha ni a, kun hku nta masha ni a ahkaw ahkang re, chyasam ni hta ning ai na ahkaw ahkang n nga re. Wa Karai Kasang e, anhte jahkring hkring rai na, nang madu hpang de aput angun ai lam ni, hpyi ai lam ni, jahtau ai lam ni, aten ai lam ni mahkra hpe nang madu chye ya rit, madat la ya rit, ngu na, anhte hpe galoi mung, yubak mara kaw na hkyeng woi hkrang shaw la ai, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang gang nna, akyu ra hpyi la ga ai, chyeju Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Sai ya anhte nawku hpawng ngut ai hpa, hkam la lu na lusha a matu, tsawra hkungga ai Sara Lung Jawng Lahkawng kaw na chyeju shakawn ai rai. Ya, anhte hpe tsawra let galoi mung, mai kaja hte hku lam woi chyeju jaw ya nga ai Nang Madu Karai Kasang a chyum ai, dai ni Chyum Daw Hkying 7 hta e, anhte hkying mai koi shanung nga ai Wunpawng myu sha ni mung, anhte myit mung kata, anhte mungdan hta e majan a majaw, hpyen yen tsin yam hkrum sha ai gale ni wa ladu hkrum sai, anhte mung myit n ngwi n pyaw ai, akyu hpyi ai hku na, adu jang gumhpraw hku nna, shada n-gun jawm jaw, myit n-gun ban la hkat lu na matu, anhte Wunpawng Hkristan nawku buga hpung hta e akyu hpyi n-gun ai wai mungga jawm madat la ai lam galaw lu saga ai, chyeju dum ai. Ya, nang a sa du shang lawm ai marai hkum shagu mung hkumhkrang a matu, madu masha anhte hkyen lajang da ga ai. Ndai madu masha hkam la yang, yawng a matu akyu rawng ai madu masha byin tai u ga, anhte madu masha ai zawn, rai timung, maga mi de kawsi hkam pra hkrum nga ai ni hpe anhte ning dum ga ai, dai ni hpe mung hkrum rat wa lu na chyeju Karai Kasang shaman ya let, grau nna, dum na de na, aten ladaw hta e timung, grau nna mai kaja hku na, dum na sa hkrum hkawm sa lu na, dai ni nang a sa du ai marai hkum shagu a ntsa hta e timung, Karai Kasang shaman ya rit, nna dai hkye la hkrang la ai Yesu Hkristu mying ningsang gang let, lusha matu chyeju. hkawt nna, Karai Kasang shachyut nga ai. Amen. Chyeju kaba sai, ya anhte mahkawn hti hkum 72 hpe shakawn let, n rawng ai Karai Wa kaw na n-gun lagaw jawm hpyi la ga, dai ngut ai hpang, anhte hpung up sara rai nga ai, Reverend Wunawng Nawng Mai shaman ya ai hte, Amen hta masum shakawn let, dai na na majan hte hpyen yen, mali dinghpring ai, akyu hpyi nawku labang hpe sa la na. Simsa ai lam majing hte hkam jat lu ai mauhpa chyeju atsam jaw ya ai hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a mauhpa tsawra n-gawm ai shaman myit, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum let, mai kaja chyeju jahkum tsup ya shaning shadan la ai awng dang kabu gara shangun ai chyeju gaw, simsa lam hpe tsawra ai majaw mung, tinang a amyu hpe tsawra ai majaw mung, yak hkak jam jau hkrum ai tsin-yam ni hte hpyen majan a majaw, myit ru myit yak hkrum ai ni yawng hpe matsan dum tsawra ai majaw, ndai shara hta sa du nna, aten jawn ai nawku daw jau mungga madat mahkawn shakawn akyu hpyi lawm nga ai nang ma shi shadang sha ni, langai hkrai a asak hkrung lam hte galaw nga magam yin nga, anhte amyu sha magam bungli yawng a ntsa hta, Karai kaw na dai hkum tsup ai mai kaja ai kabu gara ai awng dang ai, ngwipyaw ai chyeju htani htana prat dingsa, anhte hte rau anga nga u ga law.